Azul fellawen, ass-a nxeddem merguez n uxxam, merguez maison. Les ingrédients, bon, tifelfelt, البصل, tiskert, دبشة, persil, الملح, كمون, فلفل aberkan, فلفل azeggaɣ, la poudre البسباس, aksum, nesɛa le veau, nesɛa l'agneau, donc nexdem mélange باش nefk plus de saveur ɣer le gras tassemt. Donc tura ad nkemmaṣ ad nzeḍ aksum, en même temps nezmer ad as-nxelṭ widak en même temps واحد aksum en même temps on y va. Donc. Bon, tura ad as-nexdem donc les épices mra. Donc tfiḥel ad as-nernu aman parce que nxeddem-as déjà البصل, donc البصل deg-s aman. Tura ad t-nexleḍ. Bon, ifassen-iw. Acu sɛiɣ présenter-awen-d les boyaux ajeɣdan, donc ilaq ajeɣdan n izimer, boyau d'agneau kan frigidaire. Donc une fois nxelṭat bien, normalement ilaq ad t-neǧǧ reposer une heure et demie, ssaɛa d uzgen, bac les épices kulci ad ixdem bien, rrwayeḥ i d-ikecment mliḥ deg uksum. Après une heure et demie, nezmer ad nkemmaṣa ad t-nexdem deg les boyaux ijeɣdanen. Voilà. Donc les boyaux d'agneau, c'est ça. Donc les boyaux d'agneau, donc ajeɣdan yizimer, atan nettoyer kulci anki tnuz. Voilà. Donc vraiment parce que ilaq ajeɣdan yizimer, parce que win ur maɛiz par exemple d aleqqaq, donc yettfelliq. Donc as nxedem à la place n la lame, à la place n la lame هذا واش نكسها هذا c'est pas la peine, واش نخدم voilà comme ça. Et voilà. Voilà, donc tura ad nexdem ijeɣdanen ad nsekcem da bac nkemmaṣi ad nexdem lmergaz. Trouver un point de départ. Le premier, après ça. Ok. Donc voilà, quand réussir tout. Donc au moins, pour 1 kilo. Est-ce que c'est tout? Parce que ما نفورسي ما لا يشري, c'est pas une bonne affaire. Mais l'astuce باش دير الطوب الا قاس تجمع كا واحد 3 السوايع داخل الغمر. Donc tura mi sekcem ajeɣdan sekcem لها كتبدير ترجع Voilà, نخلصها نصفوها المرقاز. كرا مزوار نغدي نخدم une bulle d'air. كاين دات النقطة نستنجد un cure-dent. ولا قدرت نتوسي وين كان sinon بديت نتعاون، sinon دي قرط، sinon on va pas réussir. Voilà. Attention. Donc باش dégager شو دير من ديهن استخدمنا الخبز pour dégager action دير من الداخل. Donc on arrête ici. Voilà. Allez, moi. Sur la Et voilà. Donc نخدم في مركزي. Voilà كيف تخدم في مركزي. كاين عكستها يعني تدخل المترو تدخل. On va faire la même chose. تاعها تصبح هكا تدخل. Voilà. Comme ça. Attends. Comme ça. Voilà. Par exemple, لفة تاع لف معليش. غير نقليوها. Voilà. On fait comme ça. Comme ça. Après, comme ça. Voilà. في مزراتين المركز. Voilà. Donc المركز العميق على بديت نخدم جديد لعالي اثنج reposer frigidaire une journée. Donc ادخل تسع لا تكونسوميت غدوتيا c'est doucement تيميل la saveur les épices اللي خدمت مليح شويه. Voilà مركزنا كان ثورة إواد ثورة غير نساعدي الصالون وثنعرض وينظر أميش إيجيا. واش راك سميت؟ مليح مركز مدينو. Comme ça.